Сулчанга маскала, ретикордукаттахкине, студугар конкурсу, чурапчалухун, махсаня хилеген сулчан, осада, анбастан, китенча, тосулга, бейлерин, блехтерин, кердагар, пыта. Курахтеита хамаулата, нигера, луска, ленингерге, утублан, баран, бейл, республика, атасталар. Балганинан, китачалар, уонну, мюделях, кулгас, тетти, коголоргас, ганнахкине, рестухтахтар, кине, салын, черчетнен, барбут, кетехтен, курахка, республика, алталуха, нелентен, сунтартан, усалдантан, мегахаластан, китабуттар. Бүгін жүлдер сүйбекенелері көрін түбігі тағарар. Балахиня бұғытнан сер майғы ететігер, олы бәтір өз қоғанға олығыр бұд, бәйе ай бұд осторияда ден болар. Тоғы деті қаттан білеген бұл анығы үйеға, оғы бәлем осторияларға бол баққа итәчілерге көмі бәйе ай бұд осторияда бұдан тиімте болу деміт бігі чөріптебіт ұлығын методистера Антонина Семеновна Капрунова, онна Маргарита Прокопьевна Аканешникова әрдеттен етендік барысы бәлі әміт оңыр болып бұд.